böyle güzel mi güzel, lezzetli mi lezzetli, tam kıvamında, tam ayarında et haşlama nasıl olur? Bunu bütün aşamalarıyla, tüm noktalarla beraber sizlerle beraber pişireceğiz. Sizler de yaptığınız zaman ne kadar güzel ve lezzetli bir haşlama olduğunu şahit olacaksınız. Buyurun yapım aşamasına. Arkadaşlar, güzel bir haşlama yapabilmek için et seçimi çok önemli. Bizler kuzu incik aldık, yani bunun gibi bir 5-6 tane aldık. Şimdi bunları ne yapacağız? Güzel bir şekilde kendi porsiyonlarımıza göre keseceğiz. Yani ne yapacağız? Şurasında fazlalıklar varsa bunları fazlalıklara atacağız. Yani 1, 2, 3, 4'e böleceğiz. Yani kısacası kendi evinizde ne kadar bir porsiyon istiyorsanız ona göre porsiyonlar ayıracaksınız. Bu kemikli olduğu için kemiklerini kırmamız lazım güzel bir şekilde. Bu şekilde ne yapıyoruz? Porsiyonlara ayırıyoruz arkadaşlar. Etlerimizi ne yaptık arkadaşlar? Hepsini porsiyon kestik, doğradık. Sizler ise bu işlem biraz meşakkatli olduğu için elinizi kesmemek için ne yapacaksınız? Almış olduğunuz kemikli etleri kasabınızda doğratabilirsiniz. Haşlamalık isterseniz sizlere çok güzel haşlamalıklar doğrar. Ne yapacağız şimdi bunları? Doğramış olduğumuz bu porsiyonluk olan etleri, bakın içerisinde şöyle küçük küçük olan kemikler kalmasın diye bunları ne yapacağız? Bir tencereye katacağız. Bunu güzel bir şekilde yıkayacağız. O kemiklerinden arınsın diye. Doğramış olduğumuz etleri bir tencerenin içerisine su katıp yıkadık. Biraz dilendirdik. Hem kanı gitsin hem de o içindeki kemikler gitmesi için ne yapacağız? Şimdi güzel bir şekilde bunu süzgece boşaltacağız. Süzgece boşalttıktan sonra üzerine güzel bir şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Su takviyesi ilave ediyoruz ki üzerindeki her şey gitsin. Bunu yapacağız. Bir 10 dakika bekleyip biraz suyu süzüldükten sonra diğer işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yıkamış olduğumuz etleri ne yapacağız? Şimdi bir tencere içerisine az bir şey ayçiçek yağı katıyoruz. Çok da değil. Bir yarım çay bardağı olsa yeter. Bu yağımız kızarınca yıkamış olduğumuz etleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Suyu süzülmüş olacak. Bunları yavaş yavaş bunları güzel bir şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsini kavuracağız. Evet, bunu bir 4 dakikaya yakın harlı ateşte ne yapıyoruz arkadaşlar? Daima karıştırıyoruz. Dört dakika karıştırdıktan sonra içerisine bir yarım soğan, 2 diş de sarımsak katıyoruz. Bunları da güzel bir şekilde ne yapacağız? Kavuracağız. Şimdi bu kavurduğumuzun üzerine yapacağız. Bir tane defne yaprağı, 4-5 tane de ne katıyoruz arkadaşlar? Böyle tane karabiber içine katıyoruz. Şimdi bunun üzerine taşacak kadar ne yapacağız arkadaşlar? Su ilave ediyoruz. Üstünü biraz daha ister. Bakın yapmış olduğunuz etin üzerine şu şekilde, çünkü bunun kaynaması da var. Güzel bir şekilde ne yapacağız? Harlı ateşte kaynaması için ağzını kapatacağız. Kaynamaya bırakacağız. Bu
Tencere üzerinde kaynamaya başladığı zaman bu şekilde köpük oluşur. Bu köpüğü ne yapacağız? Almamız lazım. Eğer almazsak siyah bir su olur. Bu sefer de onun kiri mikrobu içinde kalır. Bunun köpüğün özelliği nedir arkadaşlar? Güzel bir renk ve tat olabilmesi için bunu yapıyor. Köpüğü dışarı atıyor. Biz de bu köpüğü ne yapacağız? Atacağız. Evet arkadaşlar, öbür işleme geçtik. Öbür işlem nedir? Etlerimiz haşlamak için tencerede onlar haşlansın. Biz de ne yapacağız? İçerisindeki sebzeleri ne yapacağız? Yavaş yavaş doğrayacağız. Bu şekilde havuçlarımızı soyduk ve patateslerimizi soyduk. Haşlamalık havuç nasıl doğranacağız? Şimdi bu şekilde yassı bakın. Bu şekilde doğrarsak hem güzel bir görüntü olur hem de tabaklara kattığımız zaman güzel bir dekor olur. Havuçlarımız bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Patateslerimiz de kendi isteğimize göre biraz büyük olmak şartıyla, çok da küçük de değil, çok da büyük de değil. Böylece bunları da doğruyoruz arkadaşlar. Haşlamamız kaynıyor. Şimdi bazı arkadaşlar düdüklü tencerede yapıyor. Düdüklü tencereyle yani normal tencere arasındaki fark şu arkadaşlar. Düdüklü tencerede yani baskı yapıp bir anda pişirdiğinden dolayı tam bir lezzet oluşmuyor. Ama böyle yavaş yavaş 45 dakika 1 saat içerisinde piştiği zaman o kemiğin içerisindeki ilikler de kendiliğinden lezzet şöleni oluşturuyor. O yüzden tencerede kaynaması hem sağlık açısından hem de lezzet açısından birebir oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi etimiz hemen pişti sayılır. Bunu pişip pişmediğini nasıl öğreneceğiz? Bir kaşığın arkasıyla şöyle hafifçe batıracağız. Yani patatesleri daha atmadık, tuzunu da atmadık. Şimdi patates atma aşamasına gelmiş. Çünkü rahatlıkla girebiliyorsa patateslerle havuçlar çok çabuk kaynadığından dolayı ne yapıyoruz? Diğer işleme geçeceğiz. Evet, şimdi haşlamanın terbiyesini yapmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? 30 grama yakın bir tereyağı içerisine katıyoruz. Bunu yavaş yavaş eritiyoruz güzel bir şekilde. Evet, eriyen tereyağımızın içerisine doğramış olduğumuz havuçları katıyoruz arkadaşlar. Bu havuçları hafifçe bir kavuruyoruz. Kavurmamızın amacı hem havucun rengi versin, hem de güzel bir sos görüntüsü elde edelim diye. Havuçlarımız güzel bir şekilde kavruldu. İçerisine bir çay kaşığı toz biber katıyoruz arkadaşlar içerisine. Bunu da kavuruyoruz. İçerisine bir çorba kaşığı da ne katacağız? Un katacağız. Bunu da güzel bir şekilde kavuruyoruz. Havucumuz haşlamaların üzerine çok az üstüne geçiyor arkadaşlar. Soğuk su ilave ettik. Şimdi bu aşamadan sonra haşlamış olduğumuz etleri bu yapmış olduğumuz terbiyenin içerisine katacağız. Bunları böyle ayrı ayrı katmamızın sebebi arkadaşlar, içerisinde parça küçük kemikler varsa bu kemikler içerisine girmesin. Sonuçta bunları servis yaptığınız zaman yapmış olduklarınız emekler boşa gidebilir. Bunlar güzel olması için bu püf noktalara dikkat etmemiz. Bu etlerimizi ayrı ayrı kattık arkadaşlar. Neden kattık bunları ayrı? Çünkü içerisinde önceki suda küçük kemikler olmuş olabilir. Bu kemikler içine girmesin diye terbiyeli olan suya kattık. Haşlamış olduğumuz suyu bir süzgeç yardımıyla ne yapacağız? Etin suyunu komple bakın süzgeçten geçireceğiz. Çünkü içerisine karabiber kattık, soğan kattık,
defne yaprağı kattık. Bunlar içine girmesin diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu süzgeç yardımıyla ne yapıyoruz? Aldık. Şimdi bu havuçlar biraz kaynadıktan sonra içerisine ne yapacağız? Patatesleri atacağız. Şimdi daha önce tuz atmamıştık arkadaşlar. En son tuzumuzu atacağız çünkü niye? Tuz atarsak etimiz sertleşir. Kendi isteğinize göre, miktarınıza göre, damak tadınıza göre ne yapıyoruz? Tuz katıyoruz. Şimdi havuçlarımız biraz pişti. Şimdi ne yapıyoruz? Patateslerimizi katıyoruz. Artık son aşamaları yaşıyoruz. Evet, haşlamamız kaynamaya devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi suyu da ne kadar berrak ve güzel. Evet, haşlamamız pişti arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi şimdi ne yapacağız? Servis aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, haşlamamız çıktı. Şu anda servis aşamasında. Güzel. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi sevindirirsiniz. Bir dahaki tarifte daha güzel sunumlarla inşallah beraber olacağız. Efendim, umarım yapmış olduğumuz yemeği beğenmişsinizdir. Sizden ricam kanalımıza abone olup paylaşmalar yaparsanız bize büyük destek vermiş olursunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.